Election apor lote vangpo, election apor lote tovar ta nangpipo, lang ta nangpipo. Lapen kechak aphrun ong ong lo. Non MLA election pusitame laso aphrang si thang thekve pulo tangte dak pen abang itum apahai thekji aphan abang kesiksak bechet po bon. Alam abang ke nelitum kedam kevang kasungpik. Alam abang nelitum aningkanvang tame kheti borwa le dam ta kheti prok ne. Kengjang lut jang lut hem rit kacheleji aphan hedi. Laso dak chonse ghonta 2, ghonta 1 alam nang. Alam abang ke neli ta jok un-edetlo. Ladak nangchetong un-e ta hin dak lo. Neli ta neli se keso patok de pen. Alam abang ke hem so ta kecholongle pen, keduk pen hedi. Kongda dam nangkok ma. Neli ta ladak klang nangkok. Lasi jasemet neli choningri piklo. Choningri pa, choningri pa lo. Laso tovar nangbonai pi daprang asonte neli choro pa pik. MEC aphan? MEC aphan choro pa pikpo. Akero pipo nelitum. Tangte, mane, MEC atum la pine election apor te rong vangvang ma? Election apor lote vangpo, election apor lote tovar ta nangpipo, lang ta nangpipo, lason nangpipo. Seta nelitum arjudun longbom he. Arju longbom seta ningkan ningkan te seta nelitum lapusi dam nangkok. Lang me puno nelitum ha arlo. Pensi nelitum osi kibu krok neng hangju hanghai tame nelitum ha arlo pasti tovar nangkok. Si lasi aningkan ningkan ta lapulo ma nangkapaleji pusi neli abang ke nanglitum MEC aphan tame choningri lo. Nangli men abang ke? Neli men Kadom Teron. Sorkar abang kali, nelitum chekubang, tar banghini rat. Si tovar kedam kevang kesung. Ningkan isi pen ekhoi, nelitum keselam bu. Sorkar aphan chipibom ta, nangpipo, nangpipo pibom ta, nangpipe seta nelitum ke, kedam kevang kesiksak ajoine. Nelitum arong kheti dopik, dothe do, arong jongphong do, chek do, jaru bagan do, lahai hui, andak kejinghor pon. Pen pen, anlong an. Lasi, nelitum ningkan isi pen ekhoi ke chiklem nangkok. Sorkar aphan chiki seta nangpiji pu pubom si nangpiperek seta nelitum abang kedam kevang kesiksak ajoine ningkan isi pen ekhoi. Pen party atum seta, BJP non, ASDC non, CPIML non, meeting doji po, chekubang aso ke, dak anlong ansi vangji, akethe atum anta arong vang haihe. Meeting doji ha anlong an, po rong asor, ibi kichita, meeting dan nelitum ke, jat party meeting non, nelitum dak anlong si meeting vang nang nang. Accha, ante Amlong pen chekubang ko-an kilometer dolang labangso tovar non, nangtum tiar bom tovar ke? Kilometer 3. Kilometer 3. Aningkanvang ta lapuson tong nangtum tiar bomlo ma? Ningkan isi pen ekhoi ke chetiar nangkoklo. Accha, ante la local MEC aphan nanglitum labangso chetai pen kopi pu ingtung? So pen kepu kangtung ke chuning da hala punat tovar so isi nangpilo, rong anat, mat, nelitum pulo ladak le sen le nangthok pi chono, mat. Oh, sorkar pen non lagi vang, amatsi rong adak si nelitum pihu vang. Nangli men ke? Neli men ke Samson Ingti, rong asar. Nanglitum don ko-an arat si ladak nangklemlo? Don 57. Edon inut lo? Edon inut. Cholo ma. To, aphrangsi nanglitum media atum aphan nelitum nangchopha ateng pen nanglitum nangpale dun thek pon nelitum sitame nangtum aphan chekubang arat pen kero pilo. Lasi nelitum labangso asai kedeng pon nangkok lake pining det kalilo. Ha, ningkan ko-an ni pen sitame nelitum ningkan isi pen ephong lason abang ke klem nangkoklo. Athe nelitum men rong asar thanlo don 57 arat do. Pen dak kheti miti punon, chuguyun aphan punon, lapu Hamren an kedam dak tu dak kilometer 3 dolang, lasi kinan kesung dulu. Klem nangkok titi lo he, lasi laso tovar aphan itum aphrang pen sitame ningkan ko-an ne sorkar aphan chiningri ron nangselam pitha pu sitame non anta angthek abang avedet. Si chuning sitame itum la MP election aphrang itum selamlo lapen itum la non sona thak media ahin, media ahoi pen sitame itum paklang thulo. Jongsi laso tovar jongsi selamle pulote, Amlong PS pen bang pahai thulo pu sitame la ruling aphan sitame itum chuningrilo sita kedamtang abang ta nangselam pipedet amatsi itum ta hai ta haidetlo Amlong PS abang ke. Lasi lason athak si non kevanglang non MLA election pusitame laso aphrang si thang thekve pulo tangte dak pen bang itum pahai thekji aphan bang kesiksak bechet po bon. Lasi itum aphan nanglangkrang asonsi itum non damtang an ma chethek damlonglo. Nangchak pa nangchak bomlo sitame non ta thangta nangklem pipedet asonsi thek damlong ronglo. Non nangtum tame theklonglo. Nangtum ke ko-an rong pen chirung chirung mane ning ime pen nangpidun lahai hui poisa pensi itum la gari sitame chohang pensi lahai sand gravel hai sita roilo. Pulo ya, masi kena an. Ante la keso ke-un-e ke koson lo te? Keso ke-un-e abang ke gari ke leng-e la mati non son barikha ahut pulote rong pen abang ke pija-e pen Sivan Kodak Amlong an abang ke. Lapusi siksak ulo yo. Te la barikha isek la kecho ke-un ahormu. Oh, ke dak Amlong an gari pot kodak ke apar kachinghon lo ithang. Chikilok lo kaita. Nangli men ke? Dorsing Ingti, Rong Along a secretary arpu si nangpiponlok masi, masi klem bom masi ya. Ante labangso achotai pen puthot nanglitum local MAC aphan kopi, sodak pen kopi chiniponji? Labang ke lalo, ne non kedamtang an itum choningri piklo, lapen chu kedamtang MP election aphrang pusitame itum choningrilo, nangselam pipe pute itum nangpahai dikilo pen, amat alangtum ta nangselam pipedet. Amatsi kedamtang ta Amlong PS abang parem der he. Lasi non sitame la MLA election aphrang nang jongsi sonda tovar aphan nangthek ave pulo tangte pahai pipedet non. La nangtum a polling station along total vote ko-an do? Dak 400 ko-an do ho. Amlong PS der abang. He kasiksak nai abang ke Amlong Center. La Rongni abang ate siksak pulo. Amparan abang la main road koi pule he. Amlong pen dak Amlong abang ke. Sita itum an ta nangcherap ponpo pusi neli chak he. Jongsi sondak tovar nangselam piak thek ave pulo tangte latum an ta itum pen isivetpo. Anke vangji an abang ke. Tovar hatiyar dunlo ma? Hatiyar dunlo. Neli ta. Hati si kopisi ta jok ni tidak lagi. Oh. Sara sara lo. Nangli men ke? Neli men Kareng Tokbi. Arta ko-an dopo? Jokpat ke bang. Nangli arta abang he? Arta. Dopo. Throk nerkep di? Lapu ni ke bang neli. Kuchung alam pen neli chak lang. Tangte, nangli kopisi la nanglitum local MAC aphan nangli labangso achotai pen kopi choningri ponji? Sing Rongphar aphan. Sing Rongphar aphan. Pilo akero ma kepiji ma sorsa dong kepiji? Tovar aphuthakpo. Nelitum sarpi eng-eng ta. An kachobor-idun nanglo ke jo. Hem arleng ave, nimet bat bat dukok ta. Kuntule duta dija mat ke. Ta sarpi eng ta pang chobor-idun nang, marat akam ke chingri bunde ke heno. Ako ki borwa kedam ta kisung ajoine. Kuntule dam on kari pen. Sarbom dam-e bom. Ma joi ki ke kari motor le dunlong ke pu, ali bang meme det. Lahelo kisung ike. Lapu tong aningkan ningkan keparlo ma? Lalo. Lapu aningkan, van aningkan si pen, oh, la tovar ke pujar na. Pujar na, nelitum ra. Ke alar si ave tangdetlo jo. Neli ta sar ta alar si ave pintu ta avedetlo. Usi neli ta bang si ta lang damji lo neli. Rara along chetong di ta hini dak lo. Non ta. Emethang dak thak sung rapet. Itu kedam bang ke angkok. Su su ini ke do ta non. Kapot kedam ke do ta si dong dam phuna de ke. Dam bomlang, dam bomlang pu ke na. Masi di ta kesung ong lo. Ali emesen pute chojor cholang seta. Cholang lo. Joi kepo. Dak ke keng pen dam nangkok lo. Acha. Arvi suklang ahut ke pinya dak langno langna vangpo. Arvi janglo pulote Amlong an main road an vang nangkokpo. Tangte hadak Amlong pen dak hem an vang ke la nanglitum bojar pen kevan ahormu an vang ke nangchinghor. Nangchinghor lo. Chinghor lo. Pantai nini thom thom ta chinghor nangkok lo. Han ni ta nangchinghor lo. Oh, pini asang chovan chom anta tukhur, bang aphan jakong dum chor aphan chohangpo. Nang Nangram. Nangram tha po jat po idu ke do o lo. Oh, kecho kecho nangkok, keklem le un-e seta. Masi ke, kakhorot seta khorot nangkok la dun na, na mata chekhorot nangkok. Un-e pen ajok. Nangli men abang eh? Neli men Kareng Terap. En, nangli arta ko-an dopo? Ningkan throk sikep ma ningkan throk, throkkep bak ma dopo bo. Chip thek thek lo pu. Tangte? Ha? Dopo, throk sikep lo. Labangso achatai pen nanglitum a-MAC aphan kopilo pu, tongsekot pen nangtiar pini pulo ma? Oh, neli hang ala pulo pu. Nangrap pameji pulote, nelitum ta buhut chepudun nangji ke ho. Kalang di. Sarpi eng ta tovar dun nangkok-i. Kalang. Choro. Oh, empat lo. Kedo kedam ta joithot po, tu kedam kepon joithot po. Neli hang ke. Kedam ta tu unte ke buhut kejok apor ahut ta chepiduk dunsi. Kapahai pon bomlo. Ta. Nangrap pame nangkok abang lo. Ta, choro. Itum pini Thebang Sar banghini Ingti arong Thobi arong pen chelangpet mansi laso atovar amlong pen ha Thebang so dak nelitum kam choklemlo. Laso kachingvai pon ke nelitum arnisi, 15 August arnisi chingvai ponlo. Ba sorkar aphan nelitum chiki bom seta emethang atovar pu lasi yup padap ta itum kedamji boyar keso kon-e ta boyar damji ba keso ne chepon lasi itum teyarlo. Lapen alanglitum kechak itum a MDC Hensing Rongphar alangli ta nang teyar po pu tender pi teyar por et ta hai le mune sa nang ta teyar yere. Lapen aphrang MLA Rupsing Teron alangli ta chaklo. Lapen non election tang ne thupo la nang ta teyar ye lang si election nanglele aphrang le nelitum teyar asonte pusi nelitum choningri lo, itum a MDC aphan lapen ke MLA aphan seta itum choningri lo. Lapen ke chak aphrang ong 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 lo. Lasi alanglitum la election aphrang laso nang teyar asonte nelitum alanglitum aphan choningri pen alanglitum aphan choningri pen laso nang teyar asonte ning arong par. Lapen laso nang teyar ye pulote rong asor ningje de aning arlo kopi pine kachesik do tahai. Lapen mo alanglitum mo laso election ahut la nang jok eda nang jok eda ta neli le kepu kali seta ba ning hang koson puni lasi nelitum laso aphan chematha nangji sorkar atum ta. Lapen neli kachoningri dunji alam abangke aningkan do-olo ladak hadak transition ta i-etlo seta non anta nang teyar yere lasi rong asor ta kepu meme ason do-olo seta kachepaningding pen ajoksi inghong bomlo. Lasi nelitum ke barla chala achu alam het ta neli chor keso kacheponji pu gari vang-e. Amatsi itum ha tikup ansi itum pen ke bus si vanlo lapen dak beng an ka kaprek kari pharo krepho riyap si ha medical cheponlo. Ata lason dadi anu kaprek kaprek ta lason lo si political atum aphan ta nelitum kachoningri dun alam ke nelitum a MDC Hensing Rongphar ma choningri lo non election aphrang laso ali abang nang teyar asonte pusi choningri lo. Neli lasi kaprek kedingpi alam ye thekdetlo. Lasi MLA, MDC atum aphan ta methang atovar, methang arat, methang adet la son athak ilitum ta sorkar dolang, dolongver nangji pulote la rong aphan ta chelangchet nangji pusi neli choningri lo. Neli kaningje si neli nutvet pucholo. Rong asor ke aning kamatha koson son puni lasi mo alangtum muchok kedet aphi abangke nangtum rong asor aphan koi longle, so PS aphan koi longle. Aphrang MLA ke hai poncheng adim Lamlong Center PS pen ke. Seta alangli non tha laso atovar teyar hekhe nangkechak abangke mo election det ta hop, December ta hop mo, December ta hop lapen ke mo puya det longle pekreng si nangpan ma apor dambom masi nelitum arnisi 15 August arni nelitum isi ning arong ason lo la 15 August, 15 August arnisi itum sar banghini ningkan isi pen phot phot meeting dosi laso arnisi nelitum chingvai ponlo ai kedo kedam si onglo laso atovar. Lasi itum cheteyar det nang arnisi chepemam nang edon enut. Lasi itum cheperai ponlo. Lasi nangtum MDC MLA aphan ta choningri lo non chari pam sorkar aphan ansose nangkerapji aphansi neli ke nangtum aphan nangchoningri lo lapen election aphrang nangtum nangrapvek nangji, nanglangvek nangji pusi nangchoningri lo. Aphansi Nangli men ke? Neli men ke Bhimson Engleng lapen ke neli arpu la longri sar habe pire abang longri appointment musi neli umhar apache longri angbong si kam klem menbok. Longri secretary. Aphansi neli lam chengton ko kardom.